Ayibonge inkosi yethu. Intsikelelo zolulamo. Yebo ma. Verse 1. Yeah. Kothi ukuba uthe waliphulaphula ngenkuthalo ilizwi likaYehova uThixo wakho, ukuba ugcine wenze yonke imithetho yakhe Ah, Nkosi yam. endikuwiseleyo namhla, Ya. uYehova uThixo wakho akuphakamise ngaphezu kweentlanga zonke zehlabathi. Ubuliphulaphule ngomonde mamonakalo. Uliphulaphule ngenkuthalo. Ube sowugcina usenza konke akushoyo. Lithi izwi lenkosi iyakuphakamisa ngaphezu kweentlanga zonke. No, awuzuphakanyiswa ngabantu kodwa uzophakanyiswa kukwenza kwakho izwi likaThixo. Qhubeleka. Zibe phezu kwakho zonke ezi ntsikelelo. Zibe phezu kwakho ezi ntsikelelo zonke. Yeah. Zikufumane. Xa uthe waliphulaphula ilizwi likaYehova uThixo wakho. Awuzuba semva kwazo makaTata. Elokhu usiva kuthiwa kunomprofethi owenza into zenzeka ube lapho. Sake sasuka la sakhonza kwenye inkonzo la ekhaya. Kanti kunomprofethi ofikile la eGeorge eNaval. Kanti afuneka uze nekhadi kuzawuswayishwa. Ayi ndathi ake ndiye nami abafana bafike bandithatha nondikhonza bandilayisha emotweni sayi. Asifika la kwafolwa ityhu. Umprofeti umele uthi wakhupha ikhadi ube sowukhupha nemali ndathi zatsha ikhona ingxaki. Khupha ikhadi uba kuthiwani uzawuswayipa by faith. Bhatale kontanti. Ikhona ingxaki la. Yathwele ilali yangangosuka apho ubheka apho ushiya hlala khona ngoba abantu bafuna izinto. Yeah, Nkosi. Abasabuki ukuthi bayarojwa bayaswayipha nje bona kodwa ukhona wamkela ikheshi na swipe by faith imali izongena bawuthwala kodwa ubunikele ndabuka ndathi ikhona ingxaki ngahlala phaa ndaqonda hayi uzozingxamela zonke izinto andandiswayitshwayo noba yintoni ngoba kuthiwa swayipha kodwa ukhupha imali abe ndingenayo nekheshi andinayo ikheshi andiswayiphe madoda abuka nje kunanamhlanje nje awuboni kwakhe umprofeti wamka nemali hayibo nkosi yethu kodwa la kuthiwa zizoba phezu kwakho makaxhatha awuzuhamba usubatha zizosubatha wena zizawufuna wena mashiyi izibusiso ubayeke laba bathi letha imali uzosikelela akwasibusiso sakho semntwini isibusiso sakho sikuwe nokwenza kwakho ukutsho kaThixo kosuka khona kuthiwa idla imali yakho hlupheke nawe okanye uqalekiseke uma ungayikhuphi semalanda nigrogrisa nonke nigrogrise ndinigrogrise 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 ndinirapaze ndinitsho ndinitsho kodwa iqiniso lithi mamntu intsikelelo yakho ikuwe nokuthi wenzani ngokutsho kaThixo ayikho semntwini bazalwane ayikho ayikho ntsho kum kodwa mna ndime la ukukhumbuza ukuthi indlela ebheke empumelelweni ihamba phi yebo mama Wosikelelwa phakathi komzi usikelelwe emaphandleni. Sisikelelwe isiqhamo sesizalo sakho nesiqhamo somhlaba wakho nesiqhamo sempahla yakho ezithozine nenkonyana yenkomo yakho namatakane empahla yakho emfutshane isikelelwe Sinemvuselelo la imani fika mtsinda ntsinda. Kunomnye utata lo wanikela ngegusha lomntwana ukuba masidle. Eyi, wakhupha inkabi yegusha sadla. Nkosi yami, hayi baba. Kwisizini elandelayo mazala zabetha amawele. Nto leyo ingazange yenzeka. Ziyi-700 700 yegusha ngoku ngoba walula isandla nomuklass wanikela ebantwaneni bakathixo igusha zala amawele ibhokwe zala amawele baba kanjenje mhlawumbi umnyaka mibili agqithile banyuka na Kodwa le banyuka negusha nakuye zenza the same thing ngoba uNkulunkulu akawadla amandla endoda tabs sibusisekile siphayo nesamkelayo qathela masikoti Nomkhombe wakho wokuxovulela intlama wosikelelwa ekungeneni kwakho, usikelelwe ekuphumeni kwakho. UYehova wozinikela zixatyelwe phambi kwakho iintshaba zakho. Angeke sibe nabantshaba. Vukelana nawe. Bonke abavukelana uNkulunkulu uzabayekela baxatyelwe babulawe. Ngamanye amazwi awusazi uzilwela. Uyawulwelwa nguNkulunkulu ngoba usenza ukutsho kwakhe. Haleluya. Xa. Lithi elidaba. Kuthi ingoma la izolo. Ijaba lalikamoya. Konke kushintshe nje sifuna ukulwa ngokwethu. Ngoba senzi. Ondibona kakuhle ndakubonisa ondibonisa ntoni? Uzawulimala nje. Yekela uNkulunkulu. Wenze nje ukusho kwakho ubone ukuthi izinto zizokwenzeka kanjani. Yebo makalo. Ziphume zisiza kuwe ngandlelanye, zikubaleke ngeendlela ezisixhenxe. UYehova uya kuthetha intsikelelo ibe nawe emanqwanqweni akho. Not emaqongeni. Emaqongeni akho. Nasezintweni zonke osisa isandla. Osisa kuso isandla sakho. UNkulunkulu ngokwakhe uzothetha ntoni? Akunamuntu Dabs. UNkulunkulu ngokwakhe ozokhuluma intsikelelo. Ngoba usenza ukutsho kwakhe abe sethetha intsikelelo. Phezu kwakho. Mamthwa ndiyabona iyatsha nokumwe usayitolika ngenye indlela ithini mamthwa? Bona indlela ogace ngasihamba. Eyithi ngo. Verse 1 siyagoduka bazalwane. Verse 1. Verse 1 verse 1 Qale kuverse 1. Ifundeka ngolu hlobo isihloko sayo sithi kuluyolo ukuthobela. Sikelelo. Yeah. Ya. Ke ukuba ulithobele ilizwi likaNdikhoyo uThixo wakho, wayenza ngononophelo imiyalelo endikunika yona namhlanje, uNdikhoyo uya kukuphakamisa. Ungabuki ishiya ukuthi uxaba uyenza noba cha. Wenze wena nje ungabi nawari ukuthi ubani owenzayo ubani ongenziyo. Ngoba le nto inonto okwenza nomuntu. Ngononophelo. Uthi phakathi kwazo zonke into endingazikhetha kodwa ngeke ndikukhethe ukwenza izwi likaThixo. Ngoba ukuphila kwam kulapho Dabs. Yebo ma. UNdikhoyo uya kukuphakamisa kunazo zonke izizwe zehlabathi. Xa uthe walithobela ke walenza ilizwi likaNdikhoyo uThixo wakho, nazi iintsikelelo ozixhamla. Wosikelelwe ezidolophini nasemaphandleni. Hey! Sikelelwe Kapa. Sikelelwe Eastern Cape yonke indawo. Announce Kapa. Announce Tshwarwane. Announce Transkei. Ngoba nibambe izikhiya. Kodwa awutraye nje wenze nje. Awutraye nje Dabs wenze nje. Ngoba udinga kunditraye ubone uba ndizakwenza ntoni. Ayibo Nkosi yethu. Ngoba iinto zethu zibanjwa zithi abadile izinto zethu. uNkulunkulu wohlisile. Uyasha libisi. But amathole awezi uzonanda. Size zikhanyulwe bamnu kwinto zethu ngabantu abangakholwa. Ngoba abantu abangakholwa bayakwazi buka la emakhaya. Umuntu axhela igusha uyakwazi ukuthatha umlenze amnikezele, athathe ipisi ayisele, athathe ipisi ayisele, qhubeleke igusha zande. Kodwa thina abakholwayo zonke izinto zezakho ziphelele. Sikelelwe thathi njengongeneni nasekuphumeni ezidolophini nasemaphandleni. Sikelelwe nje ube indyebo nje uhamba. Yebo mamthwana. 4. Wosikelelwa umfazi wakho azale emasimini indyebo ibe ngako. Hey, amakhosikazi angazala namawele kasemsenziwe ilizwi. Yona imfuyo yandi. Uyadlala wena. Sikelelwa yonke into amashiyi. Uthi ilizwi akusikelele umfazi wakho akuqhame ngoba izwi lithi masiqhame sande. Dibana ubetha abantwana abayisisi. Hayi khona into. Isikelele. Atsho nje mama bathi ndifuna nje baba ifoni nkulu kanti ndihambe ifoni yewe ngiyalinga wena. Kule ndlala ingaka. Hayi amen. Amen. Yebo mntwana. Emasimini indyebo ibe ngako yona imfuyo yande kubekho amathole namatakane wosikelelwa yosikelelwa ingobozi yakho iphuphume isivuno isitya sakho sokuxovulela sihlale sinentlama ngamanye amazwi awuswela kudla ah. awuswelani okunifapa isikinantsika nje seflawa nje funa nje ikomityi yeflawa funa ukwenza ukenta akakho neflawa ngoba ufuna ikomityi yeflawa lithi izwi lenkosi bawuthi kawuhlala isitya sakho sigcwele friji kuyarasa ke kangenani inemikhwa ukwazi nokulala tshintsha isound uyivisa ithi du uthi usalindele loo du ithi du akho nto kodwa the moment igcwele iyathula and then awumane ujikela kwethini ufika kwi-orange etsitsa amanzi uthi ufika kwi-apile etsitsa amanzi ufika uthi ufika kunerashian uthi ungaba awulambanga bawuthole kodwa mama usalwa ifriji Yho. Uphuma ukafika la endlini nje kaze zibhethe bathi le friji ayinawo kwanto inkulu kodwa ayinawo kwanto athi mama ke into yonke inexesha layo aziduduze ngencwadi yonke inexesha layo ayibonge inkosi hayi amen sithi abenza kube njalo kodwa uNkulunkulu wethu nje izinto zonke uzidekile kodwa sithi nje abazidilisayo yebo ma siyagoduka ngoku Number 6 Wosikelelwa ekuphumeni kwakho nasekubuyeni kwakho ngokunjalo. Hayi ndithi zidle imali yonke manje gala ipetroli sizokhonza uNkulunkulu mana sifika ekhaya sesivele nje kufika umntu bawuthwana afika nangu 3000 noma nangu 5000 bese uyokhonza abantu kanti namoto ubani lo bese uyomkhonza na kanti hayi amen sikelelwa size kapa sibheka mnandi ekapa kasifika sidliwa indlala emva hayi amen fike sihamba usubathana abantu hey ngondizama apho mani noba nge-five rand hayi ngondizama apho noba nge-five hundred rand akubona nge-25 ayibona ke abazalwane buya ngapha emhlanganweni klapho ufuna kodwa lithi izwi lenkosi uphume ensonweni buyela uNkulunkulu uyakubusisa kwakho izinto zinqandwa sithi ayibonge inkosi yethu yebo makuqedele undikhoyo uya kukuvathisa ngoloyiso nditsho noba sewuhlaselwa ziintshaba zothi noba sezivela kwicala elithile wena uzibethe zithi samacalonke Undikhoyo uThixo uyakuthamsanqela umsebenzi wakho izise izisele zakho zihlale ziphuphuma uya kukuthi jize ngamathamsanqa kwelo lizwe akunika lona hayi amen ukuba niyithobele imiyalelo na nahamba ngokwelizwi lakhe undikhoyo uthixo wenu uya kunimisela nibe ngabantu bakhe ncakasana ngokwesithembiso sakhe ngamanye amazwi mani ngenzi aningabontu bakhe ncam uma ningakwenzi ukutsho kwakhe bawuthiwa anigqibelelanga uba ngabakhe wathi uthi mana nisenza kanjalo uyonimisela nibe ngabantu bakhe ncakasana Hayibo Nkosi yethu. Yebo. Ziyakuthi ke izizwe zehlabathi Awu Nkosi yami. zakuqo za za zakuqonda ukuba uNdikhoyo unenze abantu bakhe zitsho zinihlonele. Uyeva iyaphinda. Uma ngabadabu sesenze kahle, izizwe zonke zehlabathi ziyawuqale ziqonde kahle ubuThixo usenze abantu bakhe. Siqale zisihloniphe. Wamba uhloniphekile mntanamashiya. Ngokwenza izwi likaThixo. Siyayivala yeke kanjalo mamntwana. Uhambe uyozifundela ekhaya ngoba kawuqhubeleka nayo. Kunekhese esingale xa oyifundele kuneziqalekiso ezikhona kubantu abangevanga noba bevile bangenzi. Zikhona iziqalekiso kwalapha kwincwadi. Kodwa ngoba